Y a la gente de YouTube les traigo un nuevo video para el canal sobre que hoy les he traído un pack de sonidos y efectos. Sí. Bueno, lo primero que yo les quiero decir que aquí abajo en la descripción yo les haré el link para descargarlo en Mediafire y nada más, solo para descargarlo en Mediafire. Bueno, no sé si más después lo pondré para descargarlo en Mega, eso sería más después, ahí mismo lo pondré en el video. Bueno, les quiero decir que esto no es ningún copyright, yo no le he copiado este programa, nada, yo no le he copiado de algún video. Bueno, yo les quiero decir que eso sí, yo he descargado como 5 páginas en las que están los sonidos y efectos, pero de esos sonidos y efectos yo les he unido uno solo y nada más. Bueno, una vez que entren en Mediafire, lo que deben hacer es lo siguiente: es aplastar aquí donde dice download, es decir, descargar. Bueno, lo que yo les quiero decir que este pack tiene 160 efectos de sonido y aparte ocupa 72 megas, como ven aquí, ¿no? Le damos clic, se nos descargará aquí, ¿no? ¿Verdad? Pues a mí se me demora 8 minutos. Bueno, yo le daré cancelar, por lo que yo ya tengo este pack. Ya ustedes esperarán que se descargue todo eso y se les descargará. Y una vez que se les descargue, ustedes se van en alguna carpeta, abrimos alguna carpeta como esta, yo que sé, carpetas. Ya nos vamos en descargas y como ven aquí se les descarga el nombre que es Pack Efectos. Bueno, le damos X. Ahí luego este Pack de efectos es lo que tenemos aquí. Lo que debemos hacer es dar clic derecho. Le damos en WinRAR, le daremos en extraer aquí. Ustedes le pueden salir aquí a los tres nombres que están aquí. Ustedes le dan en extraer aquí. Ahí se va a cargar todo, se les abrirá aparte una carpetita como ven en este lado, aquí, que se llama tu gran pack de efectos de sonido. Esperaremos que se carguen. Ya se nos cargó, le damos doble clic. Y como ven, aquí está todos los efectos de sonido. Como ven, yo les voy a enseñar que son como 160. Y son 160. Y aparte en otros videos ya les traeré sobre videos de con fondos verdes, videos de overlay, videos diferentes. Videos de fondo también ya les traeré. 160 elementos, ¿sí ven? Bueno, ya les pondré unas reproducciones para que ustedes vean qué música son, qué efectos. Bueno, aquí ya les pondré, escuchen. Esos son redobles de tambores, ese me encanta. Aquí hay paz de Fernan y del Rubius y de algunos youtubers que lo usan. Estos son de noticias, de trayeta. Aplausos, gracias. Apúntele bien. Damn, son. Una idea. Bueno, y eso. Y ahí aparte yo les he puesto sombreado un pedazo para que escuchen nomás eso. Ya después aquí hay más. Mire, también hay si a algunos de ustedes les gustan escuchen. Ese también es famoso, ya así. Nada más. Ya, entonces eso nomás les queda, ya no hay más que decirles. Bueno, esto fue todo por hoy, espero que les haya gustado el vídeo. Bueno, no olviden agradecerme por el pack que les he regalado. Denme aplausos, sí, gracias. Bueno,
No olviden darle su like. Si quieren ver los otros packs que yo subiré en el video, suscríbanse para ustedes luego ingresar a mi canal y ver el video de los otros packs que yo he subido. Bueno, ya no tengo más que decirles y esto ha sido todo por hoy y bueno, hasta la próxima.